Ni takoso ga i kea, na kena vakauasivi na kena vakararamataki vei ira na tabagone ra qai muri mai, vaka tiko ka o Dreu. Mera kua ni ra qai yaco mai ke, ra qai mai, kila, qai mai shock, e? Culture shock, e? Ko e vinaka me na tauyavu kina dua na ka, baleta me rawa ni dua na veivakadeitaki e caka rawa vei ira, veivakavulici, na ka o na mai sotava, qo na ka dodonu mo vakarautaki iko kina. Baleta lelevu e sini ka dredre na biubiu mai mo se tabagone, mo biubiu mai vale mo gole ni ba mo sasaga, e. Uasivi na kila sa tu kina qo na cauravou keitou tu qo, e, kei vaka keitou rawa ni lai wasea me ra educate kina na itabagone, se bera ni ra lako, me ra qai expect-a na ka ra na mai sotava na gauna ra yaco mai kina ke, na, o bibi na vuravura levu, kei na club lelevu, kei na professional environment, ne? Kei na veika ra na mai lako curuma. Me sa bau so na clear idea me tawa vei ira se bera ni ra qai mai, ra kau mai vaqo. Levu na, ko vaka tiko, levu na gauna, na gone ra kau sara ga mai koronivuli ga, mai na koronivuli ga i Viti. Ina vanua ni vakarautaki Varanise. E ka vinaka. Io, kevaka keitou rawa ni dolava e dua na katuba me vaka na Players Association. Me rawa ni wasei tale ga kina vei ira na itabagone i Viti na veika ra na rawa ni mai sotava, na veika e vinakati vei ira. Ena ivakatagedegede ni qito e vuravura tani. Kena vakarautaki. Se na kena vakarautaki tale ga. O ratou qori na vakasama. E dua sara ga independent organization, me ratou na dau qito mai na club level, yaco ina international, vei kina admin, medical kece. Na club keda na vakarorogo tiko mai. Au sa qai mai vakasamataka toka qo na ka ratou talaucaka tiko na cauravou qo sa, o kila sa kena gauna me dua kina na ratou union, e, vaka tu beka na trade union, e, something similar. O raica ni dua vola tu na qo me, vaka me tarogi mada o Felix Anthony. A rawa ni dua na cau qo era na unionist i Viti, e. O kila ni ra na qasenivuli, de vinakata me tubu na kedra isau, era na lako ga vua na FTA, lako vua na FTU, e. A vei ira na cauravou kei na dauqito qo, o ira lako ga vei kapitani. Qai vakasamataka o kapitani kei senior players, e. The captain and the senior players are players too. So, and they are human beings. Qai vakasamataka na the weight of that burden on their shoulders, and for them to try to clear that out, e. Ko tukuna tiko ga ni semi na macawa sa oti, ena rawarawa beka vua vei iratou na professional players, e, you can shut it out. You can shut out the noises, e. But for budding professional players, kila, just breaking through, curu mai na Drua, I think it's gonna be a challenge. I mean, I can't speak for themselves. This is my opinion, e. Se vakacava, Mes? Vei ira na nodratou, kila, ko ra sa qai out mai na system ni Drua development, e. Me ratou na, kila, me ra saga tiko ira, me ra vakasamataka tiko my welfare. Kila, I have to fight for my welfare. I have to fight for my position, e? And I have to fight to maintain my, kila, na nomuni dau line up mada. O kila na keda dau qito raka, we fight for that first 15, e? Ia me qai vakasamataka, ko na ivalu lalai kece ya me qai ciqi toka mai delana i cake, ko na ivalu ni nomudou welfare, e? Okay, ni na oti kece na qito qo, when the dust settles, what matters is what comes into the bank account. Because that what makes the world move. When people say that, e? People can smart talk and say, "Oh, we don't need money." Of course, of course. If you live in the village, rent free, vei ira na players tu qo, they have properties to maintain, they have families to feed. Kila ga, e? Da kila tu keda na iTaukei, ni sa qito vinaka sa rawa ilavo. Sa iko sa doso tu ga na sauce ki na matavuvale. Sega wale ga ya, iko sa sauce tale ga ki na tokatoka. Kila, you are source of income to the mataqali. Iko sa source of inspiration to the yavusa. Na koro, e? O Semi, raica toka qo gane. Sa raica toka qo ni sa tovolea tu mai na oro mai Somosomo. O Miso. O teki Risi mai Dredge, gane. E cegu ratou ga qo sa ere Turani me sa cegu mada cakacaka oro. Me sarasara mada. Ia gona na impact. Kila, au tukuna tiko, those are the impact of these individuals. E? O ratou na weka i Mes, o sa tukuna qo Waise, mai na oro, mai na koro, o Leps. O Leps mada ga e cegu na vakasavaka. People sacrifice their need to hunt for food. E, sega tu na, that's the gravity of influence that they have. And all they are fighting for is for, o kila, o tukuna tiko, they need that separate body to run parallel with them. So while they fight for their position, while they fight for their fitness and these are elite players. So conditioning, strength, the ka kece, me kakua tale ni qai distract iratou. So they need that body to run with them parallel. E, tou valu tiko na cauravou ni tereni. Se cava na dou turaga, e donu tiko na ka au tukuna tiko ya. Savasava o Labasa. Savasava o Labasa. Vakaloloma. Ode ugo. Sa ko tukuna tiko ya, me. Ia, ia, dos. Dou turaga, nomudou sa vakasamataka mai qo. Au sa bau marautaka sara. Qo rawa ni tu qo, vaka me dua na, kila, dua na action, e, ni oti qo. Sa na via tu na cavuikalawa kina, e. Au vakabauta ni sa na kena gauna qo, dou cici vaka tale ga. While you have the mindset, e, kemudou sa na generation qo, e, to fight for those that have gone before you and those that are upcoming leaders and upcoming players, e. Au sa bau taleitaka sara. E, dou tiko na kena sub, e, se cava dou turaga, cava na, dou talanoataka mada ga, how does it work? How do you want to see it work? E cava nomudou vision ena vuku ni me dua na nomudou soqosoqo me qaravi kemuni? Qo i Viti ga se kece sara ga? Au kila tou na tekivu mada ga i Viti. Alright. Io. Me tekivu rawa kina, io. Vakabibi vei ira sara ga na grassroot, e, vakabibi vei ira sara ga na grassroot, na kedra maroroi, na kedra vavulici. Na kena wasei vei ira na veika, na veika me ra na vakarautaki ira kina tale ga, e? Ena vuku ni kena, ra na yacova mai na club level, e? Na professional level, international level, e? Sa beka ga. Koya keitou kerekere tu ga ni kena vei ira kemuni na lewe i Viti ke ra ni qai veitokoni vaka kina vei ira na sa qito oti na ex-players. E, na kena sagai tu me na vaduri, e dua na Players Association, me na dua tale ga na kena mata ina Board of Trustees i Viti, e. O kila ni sa volavola tu mai qori. Drava tu qori mai Australia, skipper tiko na RUPA, e, Rugby Union Players Association. Au sa raica vata tiko mai qori. Veivuke se dau veivuke vei ira cava e. Oi, okay. Oi, sega era na players. Okay, they are a bit out of topic. Ia, me dua sara ga ni independent organization. But sa dua na ka na vakasama cecere dau kauta mai qo. Me caka na, cava na Players Association, e? Au kila mada ga ni ko na kila, ko qito league mai, au dau muria vata tale ga na NRL, RLPA, e? RLPA e dua na body kaukauwa na body ya. E, i kemudou na turaga, vakacava na nomudou association mai keri? Kaukauwa. Ko tu tiko level ni? Io. Power, power. Ko level ni. Kaukauwa sara, levu na players, e? Levu na vinakati yaco na club, dau valataka sara ira na. Tiko sara kena lawyer. Ka kece vaya. Ka kece vaya sa tiko. Okay. Ni gauna se kevaka sa na mani tiko. Keda na vakarorogo tiko mai, keda na ex-players. O kila dau veitaratara mai vata kei ratou na tacidatou qo, ratou na senior players qo. Sa kena gauna me sa tu e dua na cava beka. Cava beka me sa na yacana, io, Fiji Rugby Union Players Association, e? Se Kai Viti. Io, se Kai Viti Players Association, e? Ya na member kece kina, ira kece, o kila, you pay for your membership, e? Pay for your membership. O kila na rawa ni filter down, e? Rawa ni lako sobu sara ya, rawa ni yaco sara vei ira na, ko na best players, ko na budding players, e? Development players, under 20 players, e? Me ra sa na qai maroroi kece mai, e? Ai, kemudou turaga, kemudou dau saumi fees tale ga, vaka na ka vaqo, e? Se cava, dou musu, dou kontaraki, tiko nomuni player fees, se cava, nomuni association fees. Io, iko tiko na vakabauta, e? Io, tiko na fees, na entry fees, vaya, 150, dua na yabaki. Vakabauta ni tiko na kena fees. Right. E qai vakalewe na fomu sa tu i loma na yacamu. Qai dua nomu leqa ga vaqo. O ratou tu vakarau tu, gauna ga sa na tiko na naba, tiko ko e vosa vakavalagi, tiko ko e vosa vakafaranisi. Sa dina. Iko, ke oti vei rau veitaratara, rau nomu veitaratara, iko tarai koya ga ke dua nomu leqa. E tiko mada ga nomu agent, e tiko ira ko ra valataka na nomu, na leqa ni tiko na dua na club, e. E sega, au vakabauta me na vaduri e dua. Me na taura kece na sevens, vata kei ira tale ga na gone yalewa, kei na marama. Baleta me rawa ni Me rawa ni kovuti kemudou kece vakadua, e? Me kovuti keda kece vakadua, e? Baleta na leqa qo e sega ni tiko ga vei na 15, e tiko tale ga vei na lewe vitu. Tiko tale ga vei iratou na marama. Au kanaka mada vei kemudou na taciqu. Ke sa caka tu vei kemudou na tagane. Qai vakacava o ratou na marama? Ni o ratou se qai kila. O ratou se qai, sega, au sega ni kaya meu kila na ka e caka tu vei ratou. But kevaka e ceki duidui. E already mess ni noqu biqo ni kurikuri tiko, ra kila vinaka tiko. Ra sa baka na ka kila. Sa ko tukuna mada, kevaka sa caka tu vei kemudou, sa veiyabaki. Qai vakacava o ratou na nodratou, ratou na gane tu na marama, e? O ratou tu tiko qo, e? Io, gane, gane kila tiko, gane. E mai gane. O, io, vosa vakacava io, se mi tiko. Sega, au kaya tiko ga na noqu nanuma. Io, na via tale tu ga vei iratou, e? Na via tale tu ga vei iratou, na veika tale ga da lako curuma tiko, e? Ratou na curu wai tiko, kevaka sa vakatoka vaqo vei iratou na busi, ke vakacava vei iratou na yalewa. Na kena na dredre tale ga ratou lako curuma. Na so ga na ka da dau rogoca tu. Ratou vei toka tale ga i cake na ka ra lako curuma tiko ratou. Ia, they don't have a voice tu, e. Ka vakaloloma kina. Ni kevaka e sega vua ni dua na ka, io sa vakaloloma sara. Ratou na qai tu ga roll with the punches tu ga ratou. Io. Kila ni vaka tu qo, qo dua na tavalequ qo, Koresi le dua, qito tale ga na Fiji Warriors, kila qito ga na, e? Vaka tu qo ka, e? Kila association mainly for the welfare of the players, ena rogoci kina lomadra. Pa, vosa vavalagi tu mai a tavalequ. Malo, e? Malo tu qo. Iko sara ga mo sa na lako mai mo na mai dolava soli ni player association. Sa tu roko tu qo na turaga. Koresi le dua, ale vinaka sara. Lavo taucoko tu qori mai Australia, me vako mai. Problem solved, right? Vavalagi toka, tavalequ. Tiko vinaka, tiko vinaka. E, o toka qori mo ne tava roko, ra roko liwa. Ke ra bucini dua na player association, ka me ratou digitaki sara ga na lewe ni timi o cei, cicivaka, ko sara ga qori, e? Cicivaka na, oi, sa toso sara ya. Sa via lewa tale ga tu na ne tava, me sa lewa tale ga na player association, o kila na valekau na cicivaka o ratou na union, e tiko na kena lawa. Qo taciqu, vinaka na ne tava, vakasama vinaka, o kila ni sa lako tu ga na buibui, da vinakata me da toso, na toso savasava, e. Dua na ka, vata mai qo ka mai Peli, totoka. Association to deal with players' welfare and life after rugby. Dina sara ga, se vei? Dina. Life after rugby. Ka sa raiba levu sara. Io. Na turaga dou talanoa mada, vakacava nomudou qito tiko, ni sa na kila tiko, sa lutu tiko na yabaki. Vosoti au, na yabaki sega ni lutu, sa tubu tiko na yabaki. Sa na. Sa nomudou rai na vuku ni vakasama, life after rugby, mai gani. Association, e? E qo i Varanise. Vosoti au. Toso, toso. Lau mai, toso. Sa au takoso na Provale, e? Na Provale, ratou na represent players i Varanise. Era vakarautaka kece na, kevaka na life after rugby, kevaka o via coach, se via, cava qo? Real estate manager, se via, cava qo via cakava. Iko kauta vei ratou, o ratou sa tu na nodratou connection, e? Nodratou veikilai. Ratou qai biu tiko na courses, na ka kece mo na cakava. Mo na ka kece na koya gona ni na Provale, ko i Varanise, na Provale. Ni players welfare. Toka, skip. Gane? Ke, eli tale au vei Munai. E sega na vu ni vakasama ni players welfare. Au sa, au kauta tiko na mudou tu munaka mai, a? Vaka e mudou na light bulb moment mada ga vei au, e. Au kila ni levu tale ga vei ira na turaga marama tabusaka yani veiyasai Viti sa ra dua na ka na sa da raica. Me vaka au tukuna tiko yani na oti na ivosaki qo, now we have highlighted the issues. We have proposed possible solutions, but, and we ask ourselves what we can do. So, ko dua na taro vinaka taro mai o Den, ko sa vakavuna me sa toso kina ivosaki qo kei na imua ya. It's time to start a player association. That's what the players can do. Kila? And the players are initiating it. Eda rogoca na nodratou kerekere na players ena mataka nikua. They need your support. Keda lewe ni vanua, they will need us. They will need your prayers. They will need your advocacy. They will need you to stand by them. Au vakabauta ni qo sara beka ga dua na iwali ni leqa. Me dua na body, me tiko, me sega wale ga ni na domodratou tiko i valekau, se vale simede, se vale iloilo. Me domodratou tale ga kei na matabose cecere ni FRU, na AGM, e? Au kila na kevaka tu qai rawata ya, Viti. Kevaka me da qai rawata ya, me sa dua na domodra na cauravou, me tiko ena loma ni FRU board beka, ka ka tiko tale ga na loma ni AGM. Me bau o ratou lamawa toka yani. Dou lamawa tale ga na kena vo ni vakarorogo, e? Ni rawa ni da veirogoci domo toka kina. Au kila ni gauna qo sa gauna ni veirogoci domo. Se vei? Emeni, emeni. Na kena toso vinaka na timi, na kena ka vinaka na transparency ga e vinakati kina. Kena cakacaka vakadodonu. Ena cavusausau, ena vakavutukana kei na sasaga, kena gagadre ni timi, kena veika veisasagataki me yacovi. Dina sara. Au raica toka qo na dua na ka na levu ni comment lako tiko mai, au sa biuta tiko ga yani. Ra vakavinavinaka tiko mai. Sa bau totoka sara ga na a union within a union. Io, dua na vakasama, a union within a union. O sa qo beka sa na association beka. But io, au kila sa veisau beka na vakasama yani union ni FRU, e. Sa veisau tiko na yaca ni FRU, sega ni taura na cava na kena yacana sa yacana, na cava na matailalai ni kena yacana vou. Io, malo, malo bula Tabaloki. Malo bula Tabaloki. O mo sa na kau mai, mo mai rep kina AGM, e? Dau ni vakasala. Io. Dau ni vakasala, e? Io, au kila ni levu sara ga sa bau dua na ka, bau mai California, sa totoka sara ga. Okay, yes, player onboarding or induction is very important. This applies to all other type of work. Vakabibi ni ra biu vanua me ra lako i job na vanua tani. Sa dina, totoka. Sa kena gauna sara ga me duri na player association, na kena gauna totolo taudua, na kena vinaka. Straining heavenward. Best move qori kapitani, me duri e dua na association. Ia o ira na rep association, me ra kua ni tamata voli rawarawa ena ilavo. Dina sara. Dua na turaga, e? Dina sara. Ko, sa ra cau tu mai qo na lewe ni vanua kemudou na taciqu. Tau me sa tauyavu na player association, oti me qai caka na Saqamoli Drive. Ni sa tauyavu rawa ka dola na account. Me da vukei kina na kena cicivaki. Keda ga na supporters, me da tokona na drive. Totoka. Sa toso, sa ra taura na lewe ni vanua na nomudou vakasama. Sa ra soli mai na kena vakanananu. Keitou saga tiko me keitou veitalanoataka e dua na ka me dei, sega i ke na veitalanoa vakatawayaga. Oi, qo beka e dua na reply, dua na comment. Ia baleta ya na veitokoni tiko. Ya, reply tiko na dua na comment. Drau sa turaga, kemudrau na comment tiko ya. Au sega ni kila ni kemudrau veitalanoa tiko na nomudrau reply tiko. Set up na player union, me dua na kena constitution, me incorporate kina na player welfare vaqo, me rawa ni valataka na veika era sotava baleta na nodra contract. Dina sara. Dina sara. Au kila ni vola toka qo, Dan, are players also thinking of funding in the process? They can invest in real estate to fund all that and need to network with the right people who can support all they aspire to do as well. Kemudou na turaga, au wasea mada na noqu nanuma. Au raica na ka yaco vei Miau, Rupeni Caucau, na Life After Rugby. Dua na dauqito rogo, e vakacakacakai koya e lai ad ni Nike. Kila, au qai vakasamataka ni a sega ni dua na body vaqo ya tu, me veivuke se me soli vakasala vei koya na gauna ya, e. Au vakabauta ni koya sara beka ga qo na missing link. Kila beka o rawa ni kaya. The missing link, ko tukuna tiko ya onboarding, induction, e. Ni se bera ni o lako lai kontaraki valagi, e rawa ni o cakava so na financial literacy courses, so na ka vaya, e. Au vakabauta ni na rawa ni dua vata kina, au da raica tiko na ka vola Rupeni Caucau. Eda qai mai raica qo, sa qai mai maroroi koya tiko dua na kabani ni bisinisi, o ratou na Extra, sa ratou vakacakacakataki koya. Da vakavinavinaka tiko na Kalou na nona bula na turaga oqo. Au vakabauta tiko kevaka beka e tiko na mataqali body vaya, ke rawa ni maroroya, e? Maroroya toka so na tiko, io. Se vata va mes? Sa tiko nomudou association? Io, sega, dina sara, e dua na ka bibi, ni da mai, dua na ka bibi toka na Life After Rugby. Ni levu na gauna da vuli ga mai vei ira na sa lako curuma, e vaka e veika ya, e veiso tale na ra ex players, e. Sa qai mai raici ira tu ni sa mai yaco tu na ka qo, dua na ka na noda loloma. E vakavulici keda tale ga me da to realize that, vakadua tu ni vei ira na, vei ira na qai ni this career is very short, e. Lekaleka sara na career qo, career qo me vica na yabaki ke balavu sara, rawa ni 10, e vakaratou na turaga ko ratou na lewe dratou duru tiko. Qo sa mada na gauna cava tou qai cegu tu. Io, ka vei so na tamata e unfortunately tagi tu ni koso, e. Ni so na ka ni oti mai vaya. Ni sa ra vakamatavuvale tu, kevaka qai sega ni dua na, if there's no initiative, ko vakavinaka vaka na Drua. Ni ratou vakavuna tiko me ratou kauta mai so So na tamata mai va na kabani me ra mai vosa vei keimami. So we have PD sessions vakabibi vei Gaylene ni Steve tiko ra mai vosa na baqe. So na ka va me vakavulici ira na cauravou na vuku ni kena bibi na ilavo. Na kena vakarautaki, but na gauna ga ni dua ni koya, dua tu na cauravou, we are one paycheck away from being broke. Dina sara. Na kena reality, io. Ni sa sega ga na salary, sa tu tara vei ratou sara na kena ilavo tu qo, io, sa, we are one paycheck away from being broke. If there's no initiative, ko vaka ratou cakava tu ratou na turaga ratou tu cegu. O da vakamuria tiko na keda na iteitei, na invest na veivanua keda. Ko na real estate. Ke sega ya me vakavulici keda vakavinaka, ko yaga tale kina association. Rawa ni vakavuna me da rawa ni ka. Da invest in our future. O dou raica toka, dou na, ko na vale ni union, dou cabe toka vaqo i dela Kalivari. Dou vodo basi toka vaqo, dou volai toka vaqo i lalaga, united we stand, divided we fall, e? Na nodra moto na union, e? Da duriduri vata, na cakacaka vata. Dou na turaga. O raica toka, dou vakabula mada ga, dou na taciqu qo, noqu senior boy, o Cyrus Tolomai, Kuri Verata Gomez, vola toka mai qo koya. Since they are contracted to the rugby union, the employment law in Fiji will apply. So that means they can form a union or association on behalf of its members. Here is a caption of the employment law. A vola toka mai qo koya. An application for registration as a trade union must be made to the registrar in the prescribed form and signed by a minimum of seven members of the trade union applying for registration, provided that no member shall belong to more than one trade union in the same occupation or industry. Vinaka vakalevu, senior boy Cyrus, sa toso sara. Era sa ra vakawilika mai na kena matailalai ni lawa. Era na kena dau. Au kila ni sa dua na iwali vinaka ni leqa, e. Au kila ni sega ni da veivosakitaka tiko na leqa. Sa da tou raica tiko na leqa na macawa sa oti. Qo tou sa cakacakataka tiko qo na iwali ni leqa. Sa tou raica tiko qo sa na vanua era na wali kina na leqa. E so era sa via tukuna mai, oi, na leqa dou cavuta mai na rai ni cava, dou tu vakarau mo dou na, kevaka dou veilewaitaki, io. E lewe i Viti era tu qo, au sa raica era tu mai qo, era na comment tu mai qo, keimami sa tu vakarau. If we have to end up there, we don't want to end up there. O keda na kai Viti, na ka keda solesolevaki. Na dabe, da veirogoci domo, ko na ka eratou vinakata tiko na dauqito qo me caka. Me caka na Zoom, me ratou veivosaki. But the problem is, they're sending the wrong people. The people that they are sending don't have the answers to their questions. Anyways, but we are ahead of the argument. We are looking for solutions. And in this case, ko sa tiko, au sa marautaka sa tiko ni kena tekivu mai na veitalanoa ga. Ko sa yaco mai toka qo na kena itagede, ko sa veitalanoataka tiko na nomudou association. Qori, dua na wekaqu, dua na ka na levu ni ka sa tiko. Na levu ni cava, ni comment, na ka dou vinakata. At the end of the day, it's all about money, and funding from FRU is not all year round, but just for a season. Yes, absolutely. Then, kila ni ko tu tiko. All the, o mada na noqu rai, this place needs to play. Era kau mai me ra mai qito. Era sega ni kau mai me ra mai manage-taka na nodratou isau, ka kece vaya. Koya ko mai laurai tiko na kena rippling effect. Da qai mai dabe tiko na mata ni TV na dau sarasara. E mosi na yaloda. E so e gunu ca vei ira na medra wai ni gunu. E so e ca vei ira na siga oya, macawa. E so e vei kemuni qo, e rawa ni ca tu ga na nomu bula dua na yabaki taucoko. Tolu na yabaki. Au vakabauta kevaka e rawa ni meu takoso mada, Andrew. Oi. Ismail tiko levu. Alright. Takoso mai o skipper, qori live. Press to, oi. Andrew, au takoso mada baleta na noqu nanuma. Kevaka me dua tale ga na ka me na biu yani, dua tale ga na iwali. Me na biu, me na kerei sara ga ke rawa ni dua mai na FRU. Dua mai na FRU me bau veisiko mada ga ena veikalavu lelevu, ni veivakarautaki i vuravura. Me ra lai gain experience mai kina. Me ra raica na kena vakarautaki na union, e cicivaki vakacava. Me na vukea kina na kena build up taki na union ni Viti. Baleta kedatou, au vakabauta na gauna qo i Viti, na tamata ra tu i loma, e sega sara ni levu ira ra lakova mai na, ko vaka au kaya tu, na professional environment, me ra cakacaka mai kina, me ra gain experience mai kina. Se na professional sports environment. Kevaka e dua tale ga na kena iwali, me ratou raica vakalomatou, me ratou kaka, me ratou invest in a person that is gonna go and try to experience in a professional sports environment and try to get some information and idea of how things work. Au kila dua wale ga na rai ya. Se cava, Roko Mes? Skipper, vakaloloma sara ga. Io. Vakaloloma, vakaloloma. E, na koya, bora mo drom tami. Mo drom tami dede tiko me. Io, ko caka tiko. Se cava, Roko Le? Cava sa iro? Io, io. Tonu ke sara tiko na ka e vakaraitaki tu qori. E, maroroi apa tale o kai. Bora benda ate mini. Se vagunu ai. O, so. O, Drews. Drews, Mes, bulabula vinaka na vula. Io, io, tiko qo. Bogi ni Siga Tabu ya, vasucu kina. So ke Moniti sa qo raica na dou live. O, sa. Sa ru levan, sa ru. Pai, ka rai. Pai, o, sa ru tiko mai na drobi tiko mai ru qo na. Ru ne Albert wan me, wan me, o sindi ko ni. Ko le stunga le qito tale. Qo sa host tu qo e dua tu, a tu ni me sa host. Vakadua. Host ga, host ga, qai lako, qai on ga mai o ga. Io. Gani, a tu tu me qo sa attack ko io. Gunu ai, gunu ai valiu. E dua rogo i tu. Io, se rogo i tu ga, e bati freeze tu vale mu. Io, tiko rogo, tiko rogo, tiko. Gani. Qo, e tu ga mau po, noqu bua na moce, qai bau oca internet. A? Se. Ma noqu bua qo, e tu mai na moce, qai wara da bo, qai bau oca internet. Wara sa ni ira vei wa mi tali lai. Dua na tikitiki sara, tikitiki vuni kudru, e draga mai sa kudru. On, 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 dua tale noqu, dua tale noqu. Roro na tale no, on tu. Ko sa tonu qai dini, tu qai oti a matai lima ta. Io. On, on tu. E vinaka ni sa on mai o gani, e vei ratou na drua, e. Sa dau sota sara na maca sa oti, baleta ni sini kila ni a on. Na me da tiko kece. Dou sa tiko na turaga mai overseas, tiko tale ga me dua me represent kece tiko na cauravou tiko i Viti. E, tiko o Tex. A vita o tiko o Tex. E sasaga mai Viti qori me vakaraica dua na connection me rawa ni tauyavu kina na Na union? Io. O. Te, ia, me na register tale dua company mai. Io, ko sa ka da association sa na ko, sa na union. Io. Ko sa na association, but e va e union, e na O koya e union, io. Io, raica ma anda tu i liu, la mai ni Pacific. Ma anda tu Pacific Association, io, qori ma anda tu qori qai dua tale mai ratou i Samoa, ratou dolava tale mai dua tale union, dua tale board. Mo rau veisaqasaqa tiko. Io, eda tu na veivinaka sara me tevu sara me dua sara ga i Viti, me tudei. Me tukuni tale ni o Ati tale mai vei, na ini Pasifika. Io, io. Qori. Ka dina sara. Tani lelevu tale ga ratou sa qito tu qori, ratou qori i Viti qori, ratou rawa ni ra ena mata tu i Viti. Ia qai vakasala ga ni vei ira musa matua tu ena vakaivola. Ia tu ni mai qo, e minimum ga le vitu ga, le vitu ga sa rawa ni register. Io, le vitu. Io, dua va na kena gaunisala totolo duadua, skipper. Io. Ko ga o ratou mai Viti, o Gelin, e? O Gelin, o Tex a veitara tu vua. Kena sagai me qai mai na information me baleta na kena register taki. Dredre ga me register taki, sa na qai tou laveligataka vei kena president, na kena vunivola, na kena vesuti. Ko vakarau tu mai qo, ko le vitu ga sa rawa ni dola kina dua na. Start kina. Ena vinaka tale ga kina vei ira na gone, vakabibi vei ira na qito tiko i Viti. Ia ga ni sa qai on tale mai qo, io. Tukuna tiko o Mesi ni boko na nomudou livaliva na yasayasa. O, so, boys, na veitalanoa sa qai. Wa tiko. Io, me set kece na loya me tiko, me dua na loya. Io. Ena qai na, ni sa na, o na, au kila sa na qai via savasava cake sara na kena gaunisala, e? Na via rawarawa. Rawarawa sara na veitalanoa. Na rawarawa, na rawarawa na, transparent ga na ka kece. Nodra vakaitavi na cauravou baleta ni duatani ira ra wele ga. Onjo, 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 na talo ja. Tiko koya valataka tiko na nodra dodonu, e. Valataka nodra leqa, nodra kudru. Ni sa tu na, e dua liga na ko sa la tu mai na ca, e dua mai sotava tu loma ni, e dua mai sotava tu loma ni timi. Ni sega ni dua na taumata. Sega ni dua na taumata. A bau dredre sara ga iko se. Ei, sega ni, sa unprofessional vakalevu, na unprofessional sara na kena vakarautaki. Lolo vira, e? Isa, e talo kai. Bulabula vinaka iko turaga Andrews. Isa. A voli kalima beka nomudou tukuna qori ko na via wali tiko mai so. Vosa ca ga mai vadodonu. Vosa ca ga mai vadodonu, yalo vinaka. Drau qito na macawa, au raici gane tiko, sa raici gane tiko na qito tiko vei Soji beka, i van beka. Van beka. O gane. Doli, dou qito kei, e se dou qito kei. Tonax, Tonax. O kemudou? Oi, o Cast, o mata. Cast, Cast. Mata sa, mai na Cast. Oi, na mata ni liga van. Io, mata nuku mai tutu ca mada ni La Rochelle. Au raici au sara ga ni sa raici ratou dri toqo, ratou qito tiko mai. Sa ratou sota tiko. Bau, ni sa toro mo o ena polo, ratou vei ratou ena backline, ratou defend ni yasana. Tarova, tarova, ko tiko. O text ko comment mo ko message na. Correct, qori. A qai sega ni. O, gane. No, bau qo, yadra tu ga me qai bau oca vakadua tu e tu internet. Isa na ore mada, ore. Au raica tu na comment qo, e? Mai, mai, o tu ma comment qo, o tu mai. Sa yali tale vakasori, ba ola. Sega, au raica tu na comment mai, vei tu ni mo, e? Vaka me sa lutu mai qo na comment. Sega, vaka me tukuna tiko, e? Me nanuma tiko ni vaka o yau meu mai host kemudou me rawa kina noqu sede. Au saga tiko meu raica na comment. Sega tu na ma, ena tu ga tamata ena tio ga ini mai, e so e amu vina, e vina, e so e to'ona tu maca, e to'ona tu. E tururu tu, e sigi avu. Ama awa tu. Ko vaka ka dua na qase, e? So na tamata e sucu ga mai me ra vakatovolei keda tu, e? Bravo, that's not good. So na tamata e sucu mai vuravura qo, e sucu ga mai me ra vakatovolei keda tu. O na mataqali e vosa iko na vaya, dau vosa iko na vaya, dau tukuna ga na vei qase Mes, o Mia. Dau tukuna ga na vei koya, dau vakatala mai o koya tarova. Tarova. So, au sega, au rai tiko dua na bai, au Viti tu, e sega, vai tu na mo koya, me vaka mo cakava tiko qo, me dau rai lavo kina. Dau rogoca sara vinaka. Kevaka e dua a rawa ilavo na live stream mada sa oti. Ira ga, ira dau biu stars mai, ena stars e 1 cent beka ga e dua. E via $12 beka na ka, io na o Facebook. O koya na sivia toka na 100 sivia, qai veisaumi, kevaka sega, koya e lesu tale vei iratou, e. Kevaka e dua a benefit na mada sa oti. In print, na, in terms of action, qo sa qai rai tiko qo. O ia qo Viti Trade, vosavosa tiko qo, e. O tu kevaka e dua benefit, o raica mada ga o Fiji Times, e? Era benefit kina, but the information is shared. But ratou volitaka na ratou pepa, they make money out of it. I don't care as long as we fight this battle, e? Kevaka era vakarau tu mai, kevaka era na kilai au, kevaka era nanuma ni that I'm making money out of this. Absolutely nothing, e? Absolutely nothing. But we take this fight, grab the bull by the horn, and we fight it, e? I'm losing money, of course. Yes, I lose money. Au noqu cakacaka qo, au cicivaka tu noqu bisinisi. Au tu noqu boys, tu tara vale tu qo. I should be there supervising them, but I'm happy to advocate for these boys. If there's no one out there who's willing to, au kila ni au beka tu vei dua na vatavata ya, au rawa ni veiwasei kina, e. Io, sa koya, e, ko ga tukuna o Skip, e. So na tamata ra sucu ga mai me ra mai vakatovolei keda, e. Io, sa dina sara na ka tukuna tiko mai qo, sa ke sovo ni valu, dua na turaga ni valu, veiqaravi tiko mai na British Army. Na way forward sara ga na Players Association, OB. Sa ra na qai qito na players, ra sega ni leqataka na nodra farewell, nodra welfare association, sa na qai qarava na nodra welfare, na dau qito na association, na qai qarava na welfare while playing. Qai voto qai rua se tolu na yabaki, me vakarau lili na boot. Na qai tarogi na cava sa via caka after rugby. Na qai vaqara na association na course me ra cakava, ya na concept cakava toka na British Army. Ena nodra vakarautaki na sotia ni bera ni da curu yani na civilian. So beka, au kila beka na vanua e dabe tu kina Viti Trade, e. Nanuma tu beka o koya meu lai cici vaka au na Player Association, e. Gone, rogoca mada na vosa ya, Player Association, e. Ia au ira ga na player. Na YouTube, na Facebook ga, na Facebook Association. Keitou qo, keitou qo, keitou tava, keitou tava, keitou tava, free, e. Privately funded tu ga qo, se tale tu na ka. E, vinaka Viti Traders, vinaka na nomu yavala toka mai na wai. E, sa koya toka. De tu, na nomuni record ga na gauna ni se dara tu kina vava ni qito, e. Sa wili tale tiko ga mai. Sega, o raica toka ni levu sara ga ra, isa, keda na veiwekani, ia na nanuma ni Viti Trader, e nanuma beka ni na dua na benefit kina. Da veilomani, da veilomani. E so ra vuni tu mai so na fake account. Da veilomani vakalevu. Da kua ni, Viti Trader, taciqu, e na nomu vakanananu, e dokai, e na nomu nanuma, e sega ni keitou na dispute taka ya. Na nomu rai beka ya. Ia koya ga, sa keitou tukuna tiko yani, o koya vosa tiko yani qo. E cicivaka tiko ga na ka baleti koya. Au sa vakavinavinaka vei iko taciqu. Vakalougatataki iko na Kalou. Kevaka qai dua na ka e vaqori qai besa mai vaqo. Sa lako mai qo na, o marautaka tiko na taciqu ni sa lako mai qo na cava na veivuke, na soli vakasala. Na kena register taki dua na trade union, which is very good. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei keda na vakasama tiko mai. Au wilika tiko dua na comment, dua sa vakatu ni sa heart attack. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu. Soli vakasama tu mai ena vuku ni kena sagai me dolavi ena Players Association. Vakavinavinaka vakalevu yani vei kemuni. Io, vaka ga keitou veitalanoataka tiko qo, na sagai sara vakaukauwa me na dola e dua. Baleta na kedra nanumi na veisiga ni mataka. Na kena cicivaki tale ga vakasosova vakadodonu na veika me baleti ira na cauravou, e. Vakauasivi tale ga ko vakaraka tu mai qori me na tadola tale ga vei ira na veikatuba ni sa vo toka e vica na yabaki na veika era na veisautaka na life after rugby. Right. Au kila ni au tukuna tiko ya, Skipper, if you look at the bigger picture, the bigger picture here is, in the next 4 years, ko tukuna tiko na matauti, when we will look back, And look at the next Wise Nayacalevu, the next Botia, the next Ranana, the next Doge, the next Tuisue. I mean, they'll make a name for themselves, eh? We're just generally commenting. And we look back at 2024. 2024 was the year that we tried to put in a structure like this, eh? Kevaka tou, au sa ke so tiko na turaga, dau cakacaka vaka koya vei keda na dau ni veiqaravi, na kena dau ena lawa, vei keda na vakarorogo tiko beka mai da kila na kena matailalai ni kena tauyavu e dua na association. Yalovinaka ni veitaratara kei kavetani, ni veitaratara vata kei ratou na cauravou. Me rawa ni da veivuketaka na kena tu na isoqosoqo. Au kila sa koya sara ga oqo na iwali ni leqa eda vinakata tiko. Sa ratou na sama kei ratou valekau. Valekau e cicivaki koya na iuniuni. Au kila sa na caka na AGM qo, sa ra na ivosaki, sa ra na vaqara na way forward. As players, they need to find their way forward. And they, I think, mai, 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 tau, mai, au taka so kila, qo na vakasama rabailevu. Qo sini wili ga kina na, ni na, kevaka na dua na soqosoqo, na sini wili, sini vakatabakidua na soqosoqo vei ira na qito va na Flying Fijian, e? Va na 15, lako na lewe vitu, lako vei ira na yalewa, na qai tiko, kila, na qai lako mada ga va na vei union lalai, ko na sotasota qori na Skipper Cup, e? Ni na lako na kai ni vakasala, e tiko na drau kudruvaya, na lako mai kea, tou sa na qai. E dua na vakasama rawa ni veivuke. Ni tiko na kena loya vaya. Right. Na tamata, keda, na ka vaqo, ira na kai valagi ra tiko, na vanua keitou tiko, vanua kemu tiko, na cakacaka kemu keitou tiko, e. Ira, ka kece advance ratou, e. Na nodra dodonu mada ga vakataki ira, era valataka, e. Tiko na kena soqosoqo. Right. O ratou na cakacaka, ratou cakacaka ga, tiko ga o ratou na soqosoqo, o ratou valataka tiko nodra dodonu. Baleta kevaka era vakacudrucudru na vakacakacaka, koya era dau, ko era dau taya beci qo i Varanise, kama ni sitoa, na cava. Dina sara. Da na tabonaka tiko, e? Da tabonaka tiko na ca, tabonaka tiko na ca, e dua na vanua na qai cila mai kina na ca ya. Sa da qai mai sega tu ni da walia rawa na leqa ya, e? Qai lai kaca boti na bo, sa lako boti mai na dra na ka. Vaka me sa cut off tale o koya. O io tu qo. O kila nona bo e cut off tale na wifi. Doro mai tu. Io, ora o mes, me cut off o koya. E mes. Kuna yali tu vasuri. O taro tani, au sini rogo tale, au sini taro, baleta ni kakaravi sara. O cei o yau? Io. Sa qai rogo mai na qo? Io, sa qai rogo mai na qo. Io, sa qai rogo mai na earphone, e. Sa earphone, e, sa qai sara vakadua. Baleta na earphone, e, earphone tiko i loma, e, viricagi tiko i loma, tiko i loma, viricagi. E, tamani leqa levu tiko, e, earphone ga mai earphone makawa tiko. I vei ko soli mai vei ko kona kani ka. Taro, taro mo sa oti makawa. E. Dua na turaga. Bo, ka raravulo taro tu mai. Mai. Dua na Pacific Rugby Players Association, e? E, ko na Pacific, e? Io, ka ra, o ratou na Pacific, e tu na nodratou. E tu kina e so na players representative. Right. Qo sa vinakati ga me sa dabe ga e dua ga me baleti Viti ga. Ko vaka ga ko e tukuni tiko mai Australia, ratou tiko na, io, ko na ka ni Pacific qo, ko qo e curuma na veiyasai vuravura, vanua ra qai tiko na valataka na nodratou dodonu. Baleta na levu na ka laurai tiko, ni na, ko na contract ko ra laurai tiko, levu na contract ko e lako mai vaqo, vata ko e tukuni tiko o Semi, ira na gone, ira na noda, ko ra na noda cauravou ko ra lako tiko mai. Direct tu ga mai koronivuli, koronivuli, ra lako mai Varanise. Right. Levu vei ira ya, e sega ni caka vakadodonu vei ira na nodra contract, e sega ni kila. E sega ni vakamatatataki vei ira na nodra, vaka nodra flight allowance, nodra ka vaya. Koya, koya e tiko kina na Pacific Rugby Players Association, koya ko ra dau curuma mai na veimatanitu me ra dau valataka mai na noda dodonu, qori vakabibi tiko na Samoa, Toga, o Viti. Ko qori ko vakabibitaki tiko kina baleta ni kedatou tiko va na tier two. Koya e duru kina na soqosoqo ya. Ni vaka ni veivakaduiduitaki tiko na ka e yaco tiko va na vei ira na tier one vata kei na tier two, e. Nodra contract na kena vakarautaki. Io, kevaka e raica tiko vei kedatou na gone Pasifika ko e tou wili tiko mai tou tier two. Levu sara vei kedatou ko qito va, ra qito tiko vakalevu na veikilabu ra tu, e. Tarai ira ga veimacawa ra vakasoso toka. Qori, qori. Ko ira na players ko ra tiko vaqo, levu vei ira na. Au sa rogo tu na ratou na players, PRP, e? Io, mai yali gona Andrew, ni rua li gona tiko na soqosoqo. Qori, qori. Tawase rua? Io, ni dua grade A ga, a mo ratou qai coqacoqa tu qori, a ma sigi. E cara qori, sega mada da, a ma sigi tu na vaca. E sega mada da, o ratou bau cava na, ala? Io, io. Io. But totani me, na veiyaga sara vei tu ya, me dua sara ga base vinaka sara ga i Viti. Vinaka ga me sa dua ga e dola va, io, me dua e dola ga vakatabaki dua ga vei keda i Viti. Keda na cauravou na timi ni Viti. Dua na ex-players, e? Ex Fiji Rugby Players Association. Ex-players kere. But e ga ni veitalanoa titobu sara. Veitalanoa titobu. Au la e vei tu na tara ni qo na ada balavu sara ga. Veitalanoa sara vakalevu. But ni au bau tu na macaca, e. E va mada ga vei eda tu, eda tu gone tu i na gauna qo sa makete levu, e. Makete. Eda gone tu i makete levu na veiyasai vuravura. E va mada ga mo tu na taumada ga, e va i tamada dau waqe. O tobe ga ina oro, nomu tobe ga loga tavioka, o tia waqe. La be mai vei e dua opportunity, io, dua madigi la mai vei au. Io. Qai na gauna qo levu ni manidia era la mai. So manidia dina, so manidia amu la. Viavia manidia. But ira rawa ilavo ina ira gani. Io. O ira rawa ilavo ina ira. Io. Vei edatou, o sa tu na keti, o tei vaka tu mai na oro gani, o la ni vei au. E, lesi, dua na ofa la tu mai qo. Vei tu ni keti, dua 10,000 lavo ni Viti. E, vei edatou a tu mai na oro. Eda tu loga tei vaka, eda qai rogoca ga ma sede ni ma bau mai. E? E, levi Varanise. Io, io, siga ila tu io na cava e, o ati tu ina ama 10,000 ma, ela? Io. Io, io, siga ila tu io cava, kei, a sau ni taxi ini vei, e? E, include ina mu sau ni vale, se vica sau ni nomu manidia ina sauma, vica pasede, e? Ama ini ma. E, a qai tu ni kei musumusu tu mada, e roughly mada ga tu nomu e 10,000 lavo ni Viti, a roughly sa veisaumi, dua beka ga 2,000. Se la me na ini ma, e? Io. Ia, mo ini ma, eda sigi ila tu, ama, mo ra gone la tu mai na gauna qo. Io. E, qai tu vakaloloma, ni ra qai la mai vaqo i tai. Qai a vakaloloma, ni na raica tu, mo raici ira, io. Na, e tu ni mai vei ira i ma, vata na, era qai mai sotava qi. Vata ni so na manidia na gauna qo. O ira ni volitini o tale se i ke tale. Io. O ira manidia tara ga nodra lavo lau. O ira na biuti o tu. Ia. O e veitalanoa rabailevu. Ma veitalanoa e vei na muri a ulutaga ya, ula na vei rua sara ga vula o ki tara tu. Kena ena vakarabadai me na dua o tu place, e sega ni mera ni taqo mai na ola ga gone tu i na ena dewa mai na mataqali vanua levu vaqo. O kila o Kararavulu, o rau na rawa ni veikilai vata kei Mese, Druce. Media tale mai. Oti? O tara maka o Frank, io. Frank, e. Io, kila o Frank, ko e lewena tu na, ko e Players Association. Representative tiko, e? Na, io, na, PRP, na Pacific, e. Io. PRP. Levu na taro, dua na ka na taro, sa sinai dina na comments na taro tu qo. Dua qori, why Save and Tau Labs, has there been any contact at all from FRU management to any of you since the beginning of this saga? Are there still people in Valikau that any of you trust to work with for the betterment of Fiji rugby? O kila na sa ratou sobu tiko ni sa, io. Io, na saumi ga ina nomuni taro, se bera sara tale ga ni dua bau veitaratara tale tu mai, keitou saga me keitou veitaratara vata kei Peter Meiji. Vakadonuya mai me keitou veitalanoa, oti ga me unavailable tale tu yani na last minute. Me yacova mai qo, se bera sara ga ni dua vei iratou e bau via veitaratara mai se via veitalanoa vata kei keitou. Me na kena vakasavataki, na kena sagai o cei held accountable ina issue se qai oti ga qo. O, sega ni issue ni World Cup, na issue ga ni oti na tour se qai oti qo na tour mai na Barbarian, na Georgia, vata kei na tour i America, sota kei New Zealand. Sa vakau vei ratou na email. Se bera ga ni ratou respond mai na email, ena vuku ni held accountability. Ena vuku ni kena na vaberai tu na nodra veisaumi na cauravou kei na. So e se bera tu na veisaumi, sa qai saumi tu oti e va macawa. So bera ga qo, si? Itu, si? Io, so se bera ga ni se saumi qo na nodra reimbursement. Veitacata tu mai. Ka ratou se bera tu ga ni se veitaratara mai kei na nodratou ivolakau. Io, o na flight, se lelevu na reimbursement ni waqavu, baleta me dui sauma ni waqavu yani. E tu levu tu qo se warai tu ga. E mai ala ta ia, ma tu ni lama. E doji tu na kena rairai. Sega, baleta ga ni mai, ni o bani palagi ya, rairai lawaki ca tu na kena rairai. E tu ere, e tu vavita me e tu Zoom ya, e sega sara ga ni bau via Zoom. E bale dua ga e na ila tu e. Baleta ni o koya tale ga se tudede tu i loma. Dua na comment sa tiko qo, Koli Sewabu, au sega ni taura rawa, o qo beka o Tau Koli, au sega ni taura na profile. O koya, okay. Okay. Ka vola toka qori, na ka kece veitalanoa tiko qo. Koli Sewabu me sa toka mai qo. O, io, okay. Kece veitalanoataki tiko qo. Sa tiko kece na ituvatuva na PRP, ko sa okati Viti, Samoa kei Toga. Sa ratou bau veitaratara yani, cava ratou galu. Io, ko sara ga qori Koli, vinaka vakalevu na veitaratara mai. Ko gauna ka tiko kina, e sa vinaka ga me sa dua ga na association i Viti, na Players Association i Viti, baleta me na kena vakarautaki ga na vanua o Viti. Baleta na leqa vaqo, so na gauna da vakanuinui tu vei iratou na Players Association, o sega, sega ni dua na ka e caka, sega ni dua na ka e yaco, sega ni dua na ka e da vakanuinui lala tu, e. Dina sara. Na PRP, na turaga, ni ke so e loma tatataka tiko, na cava na PRP? Pacific Rugby Players Association. Pacific Rugby Players. Oi, so tale me tubu sara, I mean. Io, Pacific Rugby Players. E, ko so malu. Totoka, totoka. E so qo sa ra via match tiko ga. Na vale urubi. O kila tou sa kua ni match. Keitou na kawa iTaukei, dou veileqaleqa tiko na nodatou match. Na oti ni beka ni gauna tou match kina kawa iTaukei, o kila ko lia tama tu. Na match e fari. Na vale urubi, na vale match sta. Au kila ni, isa, sa so na vosa qo sa tau vei mai, sa kerea ni veivosoti. E, ko tiko, noda nanuma, noda nanuma. E, rokovi tu noda nanuma. With this power elite players, you have more influence than politicians. Fiji will definitely support this cause to the betterment of present and future players of all rugby platforms. Ni, ia na vakasama, e? Au kila ni keda rai ni da lai dreta dua na sala. Io. Qori kapiteni tiko ni. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vola tiko qo Apisai qo, skipper kapiteni tiko ni waqa. O kila rai kele tu beka qo na cruise ship levu na New Caledonia, se ko na waqa ya. E, vale Apisai. Drau vakila vinaka na waqa, drau kua ni baci vakaciriciri tu. O tolu qori tavalequ qori, Sikole Sewabu, kemudrau, drau bula maleka. Vakacava me sa caka e dua ga na noda iViti? E dina sara, sa tukuna tiko na turaga na kapiteni. Io, Koresi, na vanua cava ga tu kina qori, au sa kerekere, iko na mai dolava na soli ni ka qo. E? Au kila na levu ni place tu, kemuni a dua na udolu mada ga, sa dua na tamani startup fund levu dua na cakava. Me rawa ni duri na nomudou association, cici beka na kena icici dou vinakata. Ke ka me sa na tara na vale vou ni FRU. E, ko na ratou vale vou, sa kevaka ni rogoca tu sa na dua beka na tatadra, e, na tatadra. Drau kemudou dau rogoca lesu. Dau rogoca tiko? Io. E, drau earphone beka leqa tiko, drau. Marui ka vou. Sega, au tukuna tiko ni tu na kena valenivolavola, e? Dua na kena valenivolavola. Sega, dua na kena valenivolavola, e? Sega ni rogoci rawa tiko. O kila se bera ni sema noqu internet vei iko. Se bera ni sema tiko na internet. O, sa dua na vosa levu sa lako mai ya. Vosa tiko for real, via dredre vale noqu beitaka nomu comment, toka kina eso na vosa tawa kilikili. Okay, dua na ka comment vata mai qori o Mili Veronica Vunabaka, ni sa dua na association kerekere me ra recruit taki mada ga na itabagone ena cakacaka. Fresh young minds, sa kua sara ni kau mai ira na qase baleta e levu era vakabera na itosotoso, e. Dua na rai ya, e. Dua na rai era tu mai kina o Mili. Ni sa na duri nomudou association, dou na saga mo dou cici vakasaka toka ga, era qai dau ni vakasala tu beka ga era na qase. Baleta ni sa na tiko na generation gap, e? Ya beka na ka e tukuni tiko mai o koya, e? Kena vaka na taro, na ka tukutuku na marama, e? Ko na kena vu ni kena duri na soqosoqo, baleta ratou sa vakatabakidua sara ratou, na nodratou job sara ratou, me ratou na raica na welfare ni players, e? Na kevaka ena soli, koya e tukuni tiko vei ira na ex player, kevaka ena kau mai ira na tabagone. Ia, tou sa na vaqara e so ko era tiko vinaka na nodra veiqaravi. Totolo na nodra veiqaravi, me ra mai veiqaravi, era ni dola vei ira na lewe ni vanua. Ena qai vakatau kina vei ira na vakaduri na soqosoqo. E, veitalanoa, veitalanoa vinaka. E, Leps, ko na yaga qo ya, e vakaibalebale tiko vei kemuni. O rai tale. Evergreen, evergreen. Ni se yaga ni fresh, e, vei mese? Ia. Rau qo warai bulagi rawa. Rau vaka na raba. Mudou qase rawa. Isa, vosa tiko, o qo vaka meu tu vei. Oi, au sega ni rogoci kemudou vinaka tiko. Qori, keitou rogoci tiko. E, keitou rogoci vinaka tu, Skipper. Clear vinaka. Sega ni dua na Bluetooth connection e connect tale tiko dua tale na vanua qori. O, au sega ni rogoci iko sara tu. Cava beka? Mo mute beka. Dua na comment, dua me comment vua. Io, io, ratou qito. Io, Willy, a ga ma comment qori, on na Skipper. A? Sega tu ni sega ni rogoci tou. Comment ga Willy a qori sa via rabula na mai, rabula na mai. Oi, ma keitou na lewe vitu keitou sotava tale ga. Saumi tu vavo. Tukuni me na qai saumi oti, me yacova tu qo se bera tu ni saumi. Koya se macala koya caka tu na gauna qo. Keitou koya caka i liu ya. Keitou se veisaumi ga ni va na gauna kacivaki kina na timi. Na gauna sa digitaki vaka na tour. Kemudou sa veisaumi rawa dou qai lai biubiu. Io, sa saumi rawa na loma ni rua na macawa ya, viavia tiko beka na rua beka se ki na tolu. Udolu na, ni lako na rua na leg, ko lako ya. Na lako rua na leg ya, sa veisaumi rawa. Oi, kemudou veisaumi rawa dou qai lako? Io. E, dou a la ga leqa tina ama vitu ya ga ni. E duidui sara mai na 15, e. Oi. Na, sega tu na, cava qo, era vosota galugalu tu, e. E na dredre sara ga vei dua vei iratou me na bau tu ca'e me na la me na vala tena, io. Ratou local tu ga, e dua sota na tou sosa, e, na tou sosa ra, e? Io. Ia na noqu rai au, baleta ni au vakabauta ni e sega beka e dua vei ira e doudou me na daku na balavu, e na la tu ina ama ini mai, ama veivakaduiduitaki mai. Me na vitu, au la se la ga qo, ma basi ratou lapse mai se macala dua vica, 50 tiko beka se vica. Oti sa qai dua musumusu mai ra ca, me ini matu, e. Me ra dua ca va qai ra dua musu lai tale, me ini matu mai. Io, rogoca vakacaca ni, au sa bu jiva jina toka me dua toka vei iratou me bu ato mai, o kai macala, o kai Jane. Au la ni o ena bu vei ilavi na sara toka ga veivakalolomataki e toka vei iratou. La sa la curu tale mai o Skipper qo vata i Boss bu. E vinaka ratou na seven na gauna qo ni sa contract tale, e? Sa ratou kontaraki. Io. E, sa ratou contract, se ko mai cakava o Ciqo pendrive. Ko mai saga vakaukauwa me ra, e toka ga na vakaloloma ni kena qaqotaki na seven. Na seven ko e rawa sausau sara tiko mai va na 15 na vica na. Na gauna ni qito taucoko ka lako tiko, e. E dua na yasana ko rai tiko kina me ra qaravi tale vakavinaka, e. Io. Volavola toka qori o Koli. Io. Vinaka Skipper, vinaka vakalevu kemudou na cauravou. Au sa vola toka qori e cake ni se sagai sara me duri ena 2013-14. Qai so sara ga na current players at the time, ra qai saqata tale. Sa via kena gauna donu beka, dou veitaratara mai, sa volai rawa tu na kena pepa. Sa volai tu ga na kena pepa. Vinaka. Ia dou tiko na turaga, sa toka tale ga qo na kena suggestion ni nomudou funding. Me biu mada ga ena comment ni Jose Raisuqe. Ei, mata Raisuqe. A vata ko oti me qai dua na kena ka vabera. Dra bula vinaka, dra bula vinaka mai Jau. Rova tiki Manasa me rau mai dusi vaki na ka vabera. Sa au kila ni sa na tou na raica toka ya. Gane, au vosota bera ni toso ya, vola tale mai qori o mai na oro. Masta, tu na ga au tutu ogo. Semi is very good. Semi na? Semi na. Sa ga au marautaka tale ga ni sa ratou veivuke mai qori na ex-players, e. Au kila ni sa yaga sara na veivosaki nikua. Kedatou a sega ni nanuma me mai vaqo, e. Me sa mai lori sara ni sa toso sara na, sa vavuana sara na sasaga. Me sa dua na Ex-Players Association. Ia, keda na vakarorogo tiko mai. Keitou a sega ni nanamaki mai kina, ia sa cava qo sa keitou nanuma ni sa na dua qo na veitaratara ena vuku ni me sa na lako na Ex-Players Association. Ia, vei keda na dauqito, kemuni vosoti au, cala vosa vakayagataka. Vei kemuni kece na dauqito na timi ni Viti. Io, keitou qo Obi na bau bese na matai ni bure. Ko sa comment-taki iratou toka na Viti Trader. Ai, sa misi, ei, dou lai Viti Trader, nona dodonu ya, sa nanuma tiko beka koya na tiko na soli. Koya, na stars vaka mai qori, dou vosota. E dou ni o live stream na Facebook. Vei keda dou live stream, dou automatic, kevaka o monetize tu na nomu account, dou lako mai vaya, e. Ia mo rawa ni tukuna vei kemuni na live na matasau, se rawa ni dua na veisau me lako mai vei au na stars kece, I quit about $23. Na sini sobu Facebook, me yacova ni pass-taka na $100, e. Io, so, Facebook,